Avez-vous déjà ressenti une peine tranquille pour quelque chose de perdu avant même votre existence? Un désir ardent pour un silence qui précède la mémoire elle-même? C'est le premier secret de l'univers. Un silence si complet qu'il était une présence, non une absence. Avant les étoiles, avant les galaxies, il n'y avait que ce calme profond et ininterrompu, une toile pour tout ce qui allait advenir. Ce silence n'était pas vide, mais plein, gravide de toutes les possibilités, de chaque futur soleil, de chaque pensée passagère. C'était le berceau de la création, la profonde inspiration avant le premier mot. Dans nos propres moments de quiétude, nous cherchons un retour à cette source, une paix fondamentale sous tout le bruit. Quand je marche dans les rues désertes à l'aube, je perçois un faible écho de cet état primordial, un rappel qu'un silence plus profond perdure sous notre clameur. C'est le murmure de l'âme de l'univers, toujours là, attendant que nous l'écoutions. Je trouve des traces de silence ancien dans les lieux vides, les arches d'une cathédrale, une bibliothèque déserte, une gare oubliée. Ces espaces ne sont pas des vides, mais des vaisseaux, remplis des fantômes du son, du poids des mots tus, de la mémoire du mouvement. Dans une bibliothèque, l'immobilité est un cœur en attente d'un lecteur. Dans une gare, c'est une pause devenue permanente. Le silence de ces lieux est texturé, vivant d'histoire, un moule façonné par ce qui fut. Ce sont des fossiles acoustiques, préservant les échos du passé. Ici, le silence n'est pas le néant, mais une structure, un espace négatif esquissant des histoires perdues. Ces vides créés par l'homme nous rapprochent le plus du calme originel de l'univers. Ils nous enseignent que le silence a une profondeur, une histoire et un langage subtil. Dans ces espaces, le présent recule, et nous restons avec l'écho résonnant de ce qui est parti. Si nous écoutons, nous pouvons explorer l'architecture du vide elle-même. Avant la lumière ou la matière, il y avait un langage, celui de l'être pur, parlé dans une immobilité absolue. Ce silence primordial était éloquent, détenant la totalité de ce qui était et de ce qui pouvait être. Chaque mot que nous prononçons est une ondulation sur cet océan ancien et silencieux, un fragment d'un sens autrefois entier. Nos connexions les plus profondes se produisent souvent dans un calme partagé, puisant dans ce premier langage. Le silence n'est pas l'ennemi de la communication, mais son fondement, la toile de chaque mot. Sans silence, le son est chaos. C'est le contraste qui donne aux mots leur pouvoir. Dans notre monde bruyant, nous l'oublions, nous empressant de remplir chaque espace. Pourtant, le langage originel demeure, attendant que nous nous souvenions comment écouter. Dans le silence, nous touchons la grammaire profonde de l'existence elle-même. Il y a une mélancolie pour un passé que nous n'avons jamais vécu, un désir ardent de cours tranquilles, d'un monde plus lent que nous ne pouvons qu'imaginer. Cette nostalgie est un désir déplacé pour le silence primordial, traduite en une mélancolie pour des temps que nous n'avons jamais connus. Elle fait surface dans les moments de transition, l'aube, le crépuscule, quand le temps semble poreux et que nous sentons que quelque chose d'important a glissé. Les vieilles photographies, silencieuses et distantes, évoquent ce sentiment. Une connexion à des vies que nous n'avons jamais touchées. Nous remplissons le silence de souvenirs imaginés, hantés par des chemins infinis, non empruntés. Notre nostalgie des vies non vécues fait écho à la nostalgie cosmique du potentiel pur avant que l'univers ne choisisse sa voie. C'est la tristesse tranquille d'être une seule histoire dans une bibliothèque de livres infinis et non lus. Lorsque vous contemplez le ciel nocturne, vous regardez dans le passé profond, la lumière des étoiles et des galaxies voyageant à travers les éons. L'espace sombre entre les étoiles et le silence qui nous sépare de ces moments anciens. Ce silence est rempli du voyage de la lumière, un murmure visuel d'étoiles éteintes depuis longtemps. L'univers ne parle pas avec le son, mais avec la lumière. Chaque étoile un mot, chaque galaxie une phrase, le vide sa grammaire. Cette prise de conscience nous humilie. Nous sommes des témoins éphémères d'une histoire immense et ancienne. Le silence de l'espace nous connecte à l'histoire de l'univers, nous rappelant notre place dans le récit cosmique en cours. Un ciel nocturne clair est une méditation, réduisant nos soucis quotidiens face à l'éternité. Dans ce dialogue silencieux, l'univers nous montre son passé
et le mystère de notre propre présent fugace. Le silence n'est pas toujours paisible. Parfois, il est lourd, chargé de tension, de regrets ou d'anticipation. Après une dispute, le silence divise, rempli de mots tus et d'une douleur persistante. Dans l'anticipation, une salle d'audience avant un verdict, un théâtre avant le lever de rideau, le silence est électrique, 1000 futurs retenant leur souffle. Le silence du deuil est peut-être le plus lourd, absorbant tout son, une présence qui parle d'absence. Chaque objet, chaque recoin, crie le souvenir d'une voix désormais disparue. Ces silences humains sont des microcosmes du calme complexe de l'univers. Le silence peut connecter ou diviser, apaiser ou blesser. Il a une texture, un poids et une profondeur émotionnelle. Le mot non dit, le son anticipé, la voix absente, ce sont eux qui donnent du pouvoir à nos silences. Ils font écho au drame cosmique originel, à l'interaction de l'être et du non-être. Dans nos vies, le silence est à la fois une scène et un personnage de nos moments les plus profonds. Solitude et silence sont proches, mais non identiques. On peut être seul dans le bruit, ou silencieux au milieu des foules. Dans la solitude silencieuse, nous explorons les paysages intérieurs de notre conscience. Ici, les pensées forment des lignes et des angles. Les émotions creusent des vallées et des sommets, une géométrie changeante du soi. Être à l'aise dans cet espace, c'est être un cartographe de votre propre âme. L'acoustique de l'esprit émerge, le bourdonnement du contentement, l'écho de la douleur, le choc du regret. Le silence extérieur amplifie notre musique intérieure, nous aidant à accorder l'instrument du soi. Le silence primordial de l'univers était la solitude ultime, contenant tout potentiel. Lorsque nous cherchons la solitude silencieuse, nous faisons écho à cet état créatif originel, faisant de la place pour de nouvelles pensées et connexions. Dans ce calme, notre propre petit univers s'étend. Imaginez l'univers avant le Big Bang, une toile vierge d'une taille infinie, silencieuse et indifférenciée. Le silence primordial était la texture de cette toile, attendant le premier coup de pinceau de la création. Le Big Bang fut la première éclaboussure de couleurs, brisant l'immobilité et déployant la complexité. L'univers commença à se peindre, étoiles, nébuleuses, galaxies, utilisant la physique comme son pinceau. Chaque son, mot et chanson que nous créons est une autre touche de couleur sur cette peinture cosmique. Le silence est la toile qui rend tout cela possible, l'arrière-plan qui donne forme au premier plan. Nous ne devrions pas craindre les moments silencieux. Ce sont nos toiles personnelles, des espaces de réflexion et d'intention. Le silence n'est pas une fin, mais un espace de potentiel créatif, toujours en attente de notre prochaine touche. Nous avons voyagé de l'immobilité première de l'univers au silence de nos propres cœurs. Le silence est l'alpha et l'oméga, le fondement sous toute existence. Il était là avant nous et restera longtemps après notre départ, une source de réconfort, non de désespoir. Nos brèves vies sont des mélodies jouées contre une partition éternelle et silencieuse. Le silence contient une promesse, le repos après la tourmente, la paix après le chaos, un retour à l'équilibre. En cherchant le silence, nous cherchons la guérison et une touche de notre origine. Alors que les échos s'estompent, nous restons avec la question ultime. Si le silence fut le premier mot de l'univers, quelle est la dernière chose qu'il essaie de nous